ces puas tas na. Tsis txawj khaws, tsis txawj khaws ces. I not see, okay? I not see. I not see, don't be afraid. See you. Yeah. Leej twg thiab cas los hu nws ntej, txiv vim tshaj kuv tsis tshaj, txiv vim ub kuv thiab. Yog kuv no, kuv cia li los vau kiag no, nws tseem tias leej twg thiab ne. Ib tug los pem los ib tug los no. Lub tab laj no mus mus los los tsis muaj yeej heev li. Peb twb tsis xav qhia lawm, tias no peb ntsia nyob mus ya ib ntus. Nej pom los? Nej thiaj li siab aub los? Peb pom peb twb siab aub ntawd, peb tsis pom saib, leej twg saib. Yog nej nyob ua ke nej tham lus yeej paub, hais tias koj tham yus tias yog neeg. Yog no mas koj hais kuv tab sis kuv tseem twb tsis nco thiab, koj tseem nco thiab. Nej cov hauj lwm, nej qhov khoom li muab lawm. Qhov no kuj mam khe khe. Peb xa koj qhov no tuaj rau koj, koj paub tias tuaj hauv mias tuaj ces tuaj ntev dhau, peb tus ya nyob mus xa hauv koj tuaj. Qhov tias no peb tug no 11 moos tab sis mas peb poob flight ces peb ntsia nyob mus ya. 5 moos. Koj txoj hauj lwm, nws tus neeg yuav tuaj ntshe yog koj xwb, nws tseem tsis care quav tes leej twg. Nws twb tsis txawv qhov duab li na, tuaj txog ntawd xwb nws twb tias kuv tsis xij. Neb keej dhau. Kuv pom kuv twb paub thiab, kuv twb tias khib qab tod. Zoo siab ntsib neb os. Peb nyob nyob ces peb cia tham yom. Peb cia tham. Tsis muaj thais li os, yeej tsis muaj thais li os, tab sis yog nyias khwv khwv nyias xwb. Wb mus rau tus seem muaj ntau, wb phem li ntawd ces wb tseem, ub, mus khwv ntawd ces mus khwv ntawd wb mus twb tuaj xwb. Xyov cas nej twb tsis cia tag kis nyob ib hnub tseem thiab mas dem nej mam mus, rau tag kis ua mas dem thiab na nyab. Cas nej pam thoob tuaj ib zaug cas nej tsis ua li ntawd lawm. Lawm tuaj.